pra kualaga amikhan tikiase amikhan saigina jadam de Jisu bra kile partner kura time de itu kuishi amikhan ekta bra ajipal bra jani gina chabule monase amikhan tate koi gina na jadam de ami partner kuriase Hallelujah Prabhu Isor amin nukumcha manwasyo lebi Isor Agni laga kutha, Agni laga children khan lokote kopule asisor, Agni pra ami ki use koribi, Agni laga instrument nishina hai, ami to kuwa manuhe opule dibiyo libi, Isor Agni pra tai khan sob laga mom de thaki gina, Agni laga kutha honi gina, life change kura laga ek chun opule dibiyo gina, Prabhu Isor namte partner kore ase. Amen. Ami khan yate sai shukule. Of all the privileges that we have, privilege amikhan logode alag privilege isor bra amikhan logode dishe. Hole bi sabse privilege tamor amikhan logode diado partner purai tu sabse privilege tamor ase. Ki nimide koile we can communicate to our Creator who created us. Sabi. And we can, through prayer, we can talk to God, we can communicate to God, we can speak to God. Now, partner bra, and we can isur lokode kutha koribo paribo. Partner bra, and we can tai lokode communicate korigina, and we can laga khushi tai ke kobo paribo. And we can laga mon tuk tai ke share korigina, and we can chabo paribo. Privilege Allah khan bi sabse important aside bole bi ami khan laga Christian laga life ke sabse privilege tamor do partner pura pura iku nai to pura tamor partner kurile apni laga mon shanti pai mon ke afsus kurigina apni kanti gina thaga thui khai gina thaga apni kitya partner kuriko idu partner pura sob to harai jai तो पार्टनर पूरा तो किमान भी important नसे इतुनी मिले जिसको पूरा पार्टनर पूरा तो हुंसा पूरा पार्टनर पूरी भी कोई ना शिकायत है अमिकल पार्टनर पूरी ले बिकिले तापुत ना थके पार्टनर पूरी ले बिकिले blessing ना थके पार्टनर पूरी ले बिकिले अमिकल लोगों मून शांति ना थके पार्टनर पूरी ले बिकिले अमिकल मून तो ना हराए पार्टनर पूरी ले बिकिले life के changes ना है Kini media sebule nyati dia amikan Yesus Kristus pra kuanishna amikan hunsate partner nukura pra itu sokto amikan logode happen nukure. But the moment we start praying according to